Hai bai rok jotono phung kaham, tini achiri chiri bachaui morning walk khlaikha, belai kheno bwsakni bagwi kaham tongnani bagwi morning walk khlai mankha chao achiri chiri bachaui. Tini ang phungni dambrwi tam kheno bachaui ang himnani chengkha, himte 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 ang kisa exercise bo khlaikha, aboni yagulo ang kisa ani para gana ono ani rubber bagan, o rubber bagano kisa berai naigwna hwnwi ang rubber bagan bwkhak phaijak, watwi jora ba rubber rok bahai wngkhana naina hwnwi phaikha. Hwnkhe oro nugwi mankhana, oro agi o kheto tongmani, o kheto rok joto twi ranjak, tabuk twi ranmani jora, kheto mai khaimya, tabuk oro ban se khai tongo, ban bo haino twi ranjak, nahar naidi, ban rogo twi kwrwi, belai kheno twi ranmani jora, tabuk twi rok haino twi kom mani jora wng tongo, satung jora, hwnkhe belai kheno tini khe satung achiri chirini bagwi satung tungya kho, belai kheno nobar sip sip belai kheno tongthogo, hwnkhe tai hin bachai. Hwnkhe ang rubber bagano sok paijak tabuk, tai ani rubber bagan gana gini wa bagan tongo. Oro muyani jorao khe kwbangma muya manthogo, dal bidal wa ni muya manthogo, wa thwi, wa sur, wa mwlang, wa ndal, wa milik, podre pod muya oro tongo, oro teibo muya wa siniya bo tongo, ang bumung rok aswk manbaiya, podre pod wa tongo oro, kwbangma wa tongo, o wa ni muya jotono chalaio, hwnkhe aboni bagwi belai kheno ani rubber bagan gana o muya manthogo kwbangma, muya ni jora khe muya amswk khe bango, muya ni jora amswk khe muya bango, phai phano phaibiya amswk khe wa kwbangma oro.